Kardom, pini birta pangjang along pen kadokave aphan sitame kardom nangpachiriklo. Tangte pini abirta pangjang arju-ik tha. Karbi Lammet Amei, Nijang Longri Amei aro pen ingdeng hini Karbi Lammet Amei, Nijang Longri Amei pi kepadoponji Kopili constituency keparlo Langthat pathu aklam alongsi non kevangji Arkoi achiklo niphai 30, niphai 31 lapen Thangthang achiklo niphai 1, 2024 arnisi padopon. Nepi alam ne chinghon chenam. Labangso alamthe ateng pen lammet lamchong la-an sose kapangchoponji along kenangsot ove kimi atum along kethetan arpu do. Lasi kadokave atum tame lammet kapaprangponji, lammet kapangchoponji along kacheto lapen ardi kepidun nangji ke emethang asai lo pusi mathaponnang. Labangso amei pi kepachunponji pu along ko-ansi kachesik kachedang ketangponlo ma pu abirta nelitum apherangke Edward Tisso kahumri dam ahut Tirikam Amei pen nangkepachinidun alamthe arjupon-ik sinang. Labangso niphai 31 Arkoi lapen niphai 1 Thangthang achiklo labangso dak lammet amei kapadoponji, ingdeng hini lammet amei kapadoponji along nanglitum komat aphanlo aluhi sarpo kehangpon lapen kopipi ajai mek along atum kedengpon, than pachini ma? Aphrangsi KAT News kevang korte atum aphan kardom pajirlo. Labangso rat ameipi along nelitum kehangpon ke labangke sar chinghonnei atum asar lo, Tuliram Ronghang sar aphansi hangponlo. Lapen labangso angbong Thangthang tarik 1 arni abangke nelitum la Karbi pathu ke kengdongdang kedam puno rinong chingdi puno lahai thekpon longji. Lasi kadokave Karbi arat aphan labangso arni abang nangkachetong-un pen labangso nangkapathudunji pen nangkachepatedunji pen aphansi nelitum choningri ponlo committee ahin pen. Aphrangsi ke neli men ke Rajen Bey lapen labangso Karbi Lammet Amei along neliphan la cultural in charge nangpilo. Lasi labangso cultural along ta ilitum kachophapon alunsepo lunsepi atum do. Lasi kechengsi ajo mate tarik 30 ajo abangke lake Sar Suren Bey alangli vangpo lapen ke Rakhi Hansepi, Rangsina Rongphar lapen Rupta Kropi la 30 arnisi vangpo lapen 31 abangke ilitum kachinghonnei alangli kedo Diphu pusita alangli jotmo vek arong abangke dak Langthat, lasi alangli Sar Samson Ingti la alangli ta nangchetongdun pusi pulo lapen Karik Beypi alangli ta nangchetongdun pulo, laso bangso Lunkan Malin ajo tarik 31 abangke lapen ke tarik 11 mane tarik 1 abangke lake itum kachinghonnei Sar Biren Singh Kathar vangpo lapen NCL pen ta ilitum chehang Karisma Beypi lapen Etpi Inghipi, Kaveri Rongpharpi lapen ke dothulang ilitum Satya Prabha Timungpi alangli ta dak local a-singer lo, lasi latum aphansi chohangpon ilitum ma. Nijang Karbi Anglong pen dak Langthat arong alongsi pamanpo. Lasi labangso alammet amei kapamanponji aphan koso arnam kardom pini dak se karkli padopon, lasi neli alanglitum dak atum dolo, alanglitum aphan ne arjunpo. Lasi alangliphan dak habikong do, habikong along pen ne karjuponji pini labangso lammet amei kapachunponji pu nanglitum arnam kardom along, arnam along kachiningri labangso vomut vokan kosonlo nangli nangthan-ik tha. Kardom lo. Pini ladak Langthat havar along, dak Langthat along amalo kacharli ahem adung lo amatsi lammet amei ilitum alam cho, alam kachethanji aphansi pini dak se karkli lo. Lasi kadokave recho kethe ma CEM, EM atum anta kevang meji aphan si arnam aphan chiki pon nangji pu alam dosi pini Kiling Sarpo arnam pen la Aliam Sarpo lapen ke Than Sarpo la sonthom arpi ponlo. Laso karpi pon along abangke la Inglongpi abangke Kiling arnam abangke akan kaparvi sita nangkapangno lo. Lapen hako Aliam abang ta akan kaparvi lata nangkapangno lapen ke hako hala Than Sarpo abangke akan kapar-e nangkapangno. Amatsi nangkapangno angse lo la kethom ta. Lapen hala dak amut along amat ta ang charchong ave lapen kopine ang kedak ave lapen kopine lam ki kedoji ke ave muthe dak ne hala ang ke angpan ta dolo lasi dak arnam kethan ateng abangke ilitum kadokave ijutang methang kachethan ponji aphan ke mesen pen mei prat unji bom pusi nelitum ta ning chethe lo. Havar along dak Langthat along amatlo kacharli ahem adunglo amatsi lammet amei ilitum alam chu, alam kachethanji aphansi pini dak si karklilo. Lasi kadokave recho kethe ma si, CEM EM atum anta kevang meji aphansi Arnam aphan chiki pon nangji pu alam dosi pini Kiling Sarpo Arnam pen la Aliam Sarpo lapen ke Than Sarpo la sonthom arpi ponlo. Laso karpi pon along abangke la Inglongpi abangke Kiling Arnam abangke akan kaparvi sita nangkapangnolo. Lapen hako Aliam abang ta akan kaparvi lata nangkapangno lapen ke hako hala Than Sarpo abangke akan kapar-e nangkapangno. Amatsi nangkapangno angselo la kethom ta. Lapen hala dak amut along amat ta ang charchong ave lapen kopine ang kedak ave lapen ke pine lam ki kedoji ke ave muthe dak ne hala ang ke angpan ta dolo lasi dak Arnam kethan ateng abangke ilitum kadokave ijutang methang kachethan ponji aphan ke mesen pen mei prat unji bom pusi nelitum ta ning chethelo. Nelihin pen la KAT News channel along nangkelangdun abangphu bangphi labangso rat det kedo-an aphan pusitame kechengsi neli nanglitum aphan nepi alam ne chinghon chenam pu Karbi lam labangso Karbi Lammet Amei akardom si neli abangphutin aphan ta pi pajirlo kardom. Lasi nelitum kachopha pon labangke ilitum Nihang Nijang lapen Nitur la-an alongri aphan pusitame nelitum chopha ponlo. Non ason Meghalaya pen pusitame nelitum Meghalaya Karbi aphan ta nelitum chopha pon. Lapen Biswanath district a-Karbi atum aphan pusitame nelitum labangso amei along alir along nangpadodunji aphan lammet lamchong la, anso kapangtang ponji kapangcho ponji aphan pusitame alanglitum pen bidi sore kachepachai ponji aphan pusitame nelitum ahin pen chopha pon dolo. Lapen NC Hills a-Karbi atum aphan pusitame nelitum labangso KAT News channel ahin pen pusitame pen ta nelitum chopha ponlo lapen kedamtang arni pen pusitame nelitum pachini ponbom lapen chopha laso alamthe abang nelitum choningri ponbomlo labangso amei along kachetong rapketji aphan. Lason thakthaksi kaprek kaprek a-district along kedo a-Karbi atum aphan pusitame dak labangso Nijang Longri Amei, ore Karbi Lammet Amei, Nijang Longri Amei labangso ningdeng hini Krungsai Amei along nangchetong un pen labangso Karbi Lammet Lamchong lun tomo porom puthi kedo-an pusitame ilitum aphan labangso kethirthip nangji labangso lammet lamchong kedothip nangji pu labangso athepi mate matha dam pen ilitum aphan bidi sore chepachoi pen labangso lammet ansose Karbi Anglong angkangpi along lapen pirthe sumindar adang along kapachethangji aphan ke abangphutin abangphitin ta arpu dolo pu pensi labangso amei along nangchetong unpetpo pusi neli ning thelo. Lapen non chesik chedang an abangke nelitum ladak Langthat ahavar, ladak Langthat arong arat atum pen kechenglok penang abangphu abangphi atum cherap chetu dolo. Lasi ladak nangtum thekpo longpo la hemtap pusitame kim pontang-etlo lapen ilitum hemtun pusitame kim pontang-etlo. Ladak hem thengsong ata hongpi hongpharla, hempi hongpharla lason pusitame nelitum eke kim pontang thailo. Lasonsi ladak arat atum si lake aning keme, aning kangthir, aning kangsam pensi labangso Karbi Lammet Amei aphan lammet lamchong kachinghon pen alanglitum lahaihui abarim ahem, labangso ahem pini arni ilitum along hem, so hem thengsong abangke pini arni ilitum a-Karbi akhei along ing-arbom ing-arbom asonsi theklonglo. Puvoiphit pusitame ladak arat atum abang, Langthat arat atum abang isi aning kangthirjir pen lammet lamchong la-ansose pachethang nang pu pen labangso kamatha pon along puthot ilitum a-Karbi ahemtun pusitame ansose sumindar along pachethang nang pu pensi alanglitum aning keme aning kangthir pen nangkimpidunlo, nangrangpidunlo, lahai pusitame ilitum tangpon ithailo, lahai kachesik chedang ason anta. Lasi arni abangke kevangji, non kevangji Arkoi niphai 30, niphai 31 lapen Thangthang niphai 1 ansi labangso Langthat pathu aklam along ingdeng hini Karbi Lammet Amei, Nijang Longri Amei atum Krungsai Amei abang padopon ikpo. Labangso amei along pini an abangke kachesik chedang ketang, kechun Pini an akechun si neli thekpon longlo. Non asapso donri dolang, donri abangke pini penap angbongsi laso donri abangke tangponpo. Pini dak ilitum Langthat alongsi lammet amei kebipon. Nelitum la reception a-committee atum ladak abangke an kecho adim lo, lapen han an nelitum mang hala non la tharla ham adim lo. Lasi ladak non mat ke nelitum patangtedelang, lasi nonsi kimpon voilang, lasi an pu la non ketang an asit abangke jeneba phovetlang, lasi nelitum la un an abangke kapatangponji aphansi nelitum bor-iponlo. La isi along bang ko-an chodo? La isi along bang 16 an chodo. Bang 16 chodo di. Bang 16 cholo ponte neli, ene kahisap dam ateng te la len polo ponte bang 16 lo pulote 80 jon dak. Cholongpo. Cholongpo. Iphong phong cho 80 jon cholongpo. Oh, cholongpo. Iphong phong. Bang 16 cholongpo di. Lapen dak nanglitum asar amen kimponji lason ta matha ma? Oh, kamatha, matha ta laso la chek nelitum dordelang, lasi neli non chek ribomlang. Lasi la chek le longlo pulo tangte nelitum bor-iponpo labang. Jirlo kardom. Labangso Karbi Lammet Amei ingdeng hini Langthat LP School pathu aklam alongsi biponlo. Lasi labangso asai angdeng abangke kechuni dokdok lo, pandal tanglo, lapen derang puno pathu ason anta osomar machar angdeng anta ketangtang angselo. Lasi la KAT News kelang akorte don aphan neli pu abangke, nanglitum ta un an abangke labangso Karbi Lammet Lamchong kapangtui aphan nangkelangdunpet pen labangso pathu aklam along, mane Langthat pathu aklam along kevangpet aphansi neli pen kadokave akorte ingjir pen kandang-lok, jirpo jirpi, sarpi sarpo choningri kardomlo. Lasi labangso ingdeng hini Karbi Lammet Amei kebipon Langthat LP School pathu aklam along pini abangke tarik 28 lo, lasi laso abang arni abangke itum pini abangke CHRP do, CHRP lo akam mumut akam dam mesen pusi nangthan kurusar pen. Lasi ansose itum labangso Karbi Lammet Lamchong abang athak keponji aphansi kadokave solangdo arat aphan neli pen choningri pen kardom pajirlo, kardom. Iti ahin ta, ahin pen ta lasonsi pulo. Labangso alammet lamchong Karbi atum la ansose kapangtangponji bang akhei ason dak ta ilitum a-literature anatthu la ansose aphrang kevan kepon thekji aphan ilitum ove kimi atum alongsi labangso arpu do. Ilitum theklong, ilitum labangso lammet lamchong kapangtang yang ove kimi atum kacherapdun komchet ason ba ing-archet asonsi theklong athema ilitum la, ilitum ason ason Karbi Anglong along itum akaprek kaprek a-program dengpik, akaprek kaprek asai dengpik, itum kopipi festival tangho lapen halahai ta kapangtangpon nangji akenangsot lo setame isi itum kamatha nangji abang lammet lamchong literature labangso kapangtangponji abang itum ove kimi atum along arpu thepik, lasi ove kimi atum an labangso ingdeng hini lammet amei dak Langthat arong along kapadoponji along ove kimi atum tame Nijang Karbi Anglong along kedo ove kimi atum an ba sari saruki nangkedun thek atum an labangso amei along kevang pen nangpa-umdunji aphansi neli ahin pen choningri thulo. Rongphar sangho aphan chingki pon sinang, Rongphar sangho nanglitum labangso amei pinon kebiponji along nanglitum angtan pen mate labangso kapangtangponji along angtan pen kehang lason kachopha do ma? Angtan pen to, kechengsi Karbi Lammet Amei. Lamai laso la NEP alam chinghon chenam lammet amei kebipon along nelitum mane la Langthat Boipura ME School lapen High School chingrum nelitum kadokave chingrumlo, osomar atum pen lapen kekan pusitame un an nelitum bor-iponlo lapen kapamesenji aphansi kadokave ta thanponlo. Itum ahin abang. Kopipi akekan? Kekan he Rinong Chingdi do lapen group song pusitame nelitum charlipon lapen Lingkum Sikong ketong kekan ta do. Tan chuna lo bang, lan le. Nanglitum penang chethiklo ma, lahai kadokave kan? Oh, chethiklo, la kadokave cherap pen itum chethiklo. Lum si itum charlibomlo. To, mesen.